Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет аҿ зегь раасҭа аинтерес зцу аинформациа, Facebook, Instagram алаикқәа уҳәа азҿлымҳара шәзцәырызгаша ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Сынтәа раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә сахьаҭыхҩы Александр Чачба Шервашиӡе ихыҵуеит 150 шықәса. Асахьаҭыхҩы ииубилеи инамаданы акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчара рзы Аԥсны аминистрра имҩаԥнагоит аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ԥхынҷкәын 12 азы имҩаԥысраны иҟоуп аконференциа Александр Чачба Шервашиӡе иԥсҭазаареи иҟазареи иазкны. Ԥхынҷкәын 13 рзы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы Амилаҭтә галереиа афонд аҟынтә Чачба Шервашиӡе иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Александр Чачба Шервашиӡе ҳара ҳкультурахь еилагала даара ирацәоуп. Иахьатәи аамҭазы асахьаҭыхҩы ихьӡ ахуп Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа, Аԥсуа музеи аҿаԥхьа игылоуп асахьаҭыхҩы ибаҟа. Ҳзыргәырӷьо ажәабжьқәа ируакхеит ааигәа афонд «Ишьхатәылоу Аԥсны» ателеканал «Моя планета» аҿы ипрофессионалтәу аныҟәарақәа ирызку авидеонҵамҭазы апремиа аиуразы ахьӡ анырҳәаз. «Моя планета» ари Урыстәылатәи телеканалуп, уаҟа еиуеиԥшым аныҟәарақәа ртәы еиҭаҳәоуп, иара убас аинтерес зцу аинформациа арԥшуп. Ари ашықәсазы апремиа аиуразы еицлабуаз рхыԥхьаӡара даара ирацәан. Аконкурс ахь анеиразы арзаҳал аларҵеит 4000 видеонҵамҭақәа равторцәа. «Ишьхатәылоу Аԥсны» ркьыԥхьымҭақәа рҟынтә аноминациахь иалырхит «Древняя стоянка человека» ҳәа захьӡу авидеонҵамҭа. Ас еиԥш иҟоу авидеонҵамҭақәа рҭыхразы имҩаԥган хыԥхьаӡара рацәала аекспедициақәа, ирықәырӡын аамҭа рацәа, аха уи зегьы лҵшәадамхеит. Афонд «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыху апроектқәа убла хыркуеит. Хыԥхьаӡара рацәала аинтернет аҭааҩцәа урҭ ирыхәаԥшуеит, избанзар дара иԥшӡоу асахьа адагьы аинтерес зцу аҭоурых рыцуп. Афонд адиректор Ҭенгиз Ҭарба исоциалтә даҟьаҿ ишазгәеиҭо ала, «Ишьхатәылоу Аԥсны» аҭыхымҭақәа хынтәуп иреиӷьу аусумҭақәа ирхырыԥхьаӡалоижьҭеи. Жәаҳәарада, арҭ ажәабжьқәа даара ҳгәы иахәеит. Анаҩсгьы «Ишьхатәылоу Аԥсны» иалоу агәыԥ зегь ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит. Асоциалтә ҳақәа рҿы лассы-лассы иаҳԥылоит Михаил Казиник ихаҿсахьа анҵаны афиша. Уи зыдҳәалоугьы иаарласны адунеи аҿы еицырдыруа амузыкант, аскрипкарҳәаҩ, аҟазара аҭҵааҩы, академик, Урыстәылеи Швециеи ртәылауаҩ Аԥсны иконцерттә лекциа мҩаԥысраны иҟоуп. Ҳара ҳзын ари даара иуникалтә лшароуп ас еиԥш иҟоу ауаҩы изыӡырҩра. Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониаҿы ԥхынҷкәын 16 рзы имҩаԥысуеит. Ари, аҟазараҿы даара завторитет дуу, адунеи аҿы еицырдыруа амузыка аҭоурых акырӡа аинтерес аҵаҵаны еиҭазҳәо ауаҩы илекциа. Иара убасгьы иара ҳара ҳахь иааигеит амузыкантцәа. Ахәылԥаз ахь инеиуа зегь ироуеит алшара алекциа адагь аконцерт азыӡырҩра. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәабжьаҳгоит ари аҩыза алшара бжьашәмыжьырц. Иахьа ари арубрика рзаҳкыр ҳҭаххеит аԥсуа литератураҿы ицәырҵуа аҿар. Ирымоума урҭ рхатә гәыԥқәа, иҟоума саитк, мамзаргьы аинтернет аҿы адаҟьақәа, дара ирыҩуа ажәеинраалақәа, мамзаргьы ажәабжьқәа уахьрыхәаԥшша? Иахьа арҭ азҵаарақәа шьҭаҳхырц азы ҳастудиахь дааҳаԥхьеит афилолог, алитератураҭҵааҩы, акритикатә статиақәа равтор Зифа Габниаԥҳа. Шәааи, ҳлыҿцәажәап. Бзиала шәаабеит, Зифа. Бзиара збаша. Зифа, шәара афилологцәа аҿарацәа шәыруакуп, иара убас иаҳдыруеит еиуеиԥшым акритикатә литературатә статиақәа шышәҩуа. Иҳашәҳәарц ҳҭахын, иҟоума иахьатәи аамҭазы иҩуа аҿар? Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан иҩуа аҿар рхыԥхьаӡара ирацәоуп ҳәа ҳҳәар алшоит. Урҭ рҟынтә иреиҳараҩык апоезиа ахырхарҭа аганахьалоуп рнапы ахьалаку, иҟоуп апрозаҿгьы аӡәык-ҩыџьак зхы ԥызшәо, убарҭ рҟынтәи лыхьӡ сҳәар сҭахуп Саида Ҳаџьымԥҳа. Аха адраматургиа зынӡа иахьа хырҩ амаӡам, игәыгәҭажьны иҟоуп, аҿиара амаӡам ҳәа ҳҳәаргьы ауеит. Иҟоуп аҿарацәа рыбжьара алитература-критикатә статиақәа зыҩуа, урҭгьы рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Ишаҳҳәаз еиԥш, апоезиоуп иахьа аҿиара змоу, ԥхьаҟа ицо. Еиҳаракгьы. Шәара шәхаҭа ишәыҩуеи? Сара макьана снапы злаку алитературатә ҭҵаара, иара убас акык-ҩбак, макьана аԥышәарак аҳасабала акритикатә статиақәа рыҩреи ауп. Иаԥҵоума ус еиԥш иҟоу агәыԥ абри иҩуа аҿар рхы ахьԥыршәо? иаԥҵоуп, имаҷымкәангьы уажәы ҳалагозар аԥхьаӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсуа литература акафедра аҩныҵаҟа иаартуп Владимир Платон-иԥа Анқәаб ихьӡ зху акабинет. Убраҟа анапхгаҩы Ахра Анқәаб ибзоурала иаԥҵоуп «Ацәыкәбар» захьӡу алитературатә ԥсҭазаара, иахьа астудентцәа рыбжьара ԥхьаҟа изго, еиҵызхуа агәыԥ. «Ацәыкәбар» ахьӡуп, иара убри «Ацәыкәбар» адаҟьагьы мҩаԥыргоит аинтернет, Facebook адаҟьақәа рыҟны. Уаҟа ианылоит иахьа зыҽԥызшәо аҿар рҩымҭақәа инарымаданы, уаанӡа ҳаиҳабыра ртәиԥара, ражәеинраалақәа, раԥхьаӡатәи ражәеинраалақәагьы надкыланы абри адаҟьаҟны иркьыԥхьуеит лассы-лассы. Уи адагьы еиуеиԥшым ажурналқәа, агазеҭқәа рҿы ианылома аҿар ирыҩуа? Агазеҭқәа, аҿар рҩымҭақәа анылоит раԥхьаӡа агазеҭ «Аԥсуа университет», иара убас ажурнал «Алашара» аредактор Анатол Лагәлаа ибзоурала иахьа иҩуа аҿар рҩымҭақәа рӷьырак ахьаныло ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҿоуп. Зегьы ҳзыҳәан ари раԥхьаӡатәи ԥышәарак аҳасабала ҳахысуеит, иара убри инамадангьы аҿар ԥхьаҟа ҳамҩа ҳақәларц азыҳәан ацхыраара ҳаиҭоит абжьагаратә ажәақәа ҳазҳәо Анатол Лагәлаа иоуп, иара убри инаимаданы егьырҭ ҳашәҟәыҩҩцәагьы имҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа маҷӡам. Шәара шәгәаанагарала иҟаҵатәу иахьа иҩуа аҿар рзы? Иҩуа аҿар рзыҳәан, ҳәарада, зегь раԥхьаӡа иргыланы еиуеиԥшым атренингқәа, асеминарқәа рымҩаԥгара иахәҭазар ҟалап. Иара ҳара ҳаҩныҵаҟа иҟоу алитератураҭҵааҩцәа, акритикцәа, ашәҟәыҩҩцәа рызегь алархәны, иара убас аҳәаанырцәынтәигьы, иаҳҳәап, Урыстәылантәи иааганы аҵарауаа алархәны ашәҟәыҩҩцәа имҩаԥгалазар, сгәы иаанагоит, аҿар рзыҳәан имҩақәҵагахоит, иҿырԥшыгахоит ҳәа. Иахьа азыҳәан иаҳҳәозар, аимадара бзиаӡа ҳамоуп Нхыҵ Кавказ ҳашьцәеи ҳареи, еиҳарак ақалақь Нальчик инхо Зарина Ҟаныҟәа, ҟабарда жәлар рпоет, лыбзоурала иахьа иҩуа аҿар, аԥсуа ҿари аҟабарда ҿари рыбжьара аимадара ӷәӷәа ыҟоуп, ацҳагьы бжьаҵаны иҟоуп. Ус акәзар, Нхыҵ Кавказ иҟоу апоетцәа ҿарацәеи шәареи аимадара шәыбжьоуп. Нас, шәанеиԥыло, иарбан зҵаарақәоу иаҳа шәызҿлымҳау? Ҳаиԥыларақәа реиҳарак ахьымҩаԥысуа иара Нальчик ақалақь аҟноуп. Араҟа аҿар иӡырыргоит дара рхатәы жәеинраалақәа, иара убри инамадангьы иӡырыргоит аиҳабыратә биԥара иаҵанакуа ашәҟәыҩҩцәа ражәеинраалақәагьы. Ҳәарада, дара интерес рымоуп иахьа аԥсуа ҿар иҩуа рхыԥхьаӡара ахьынӡанеиуа, насгьы иарбан хырхарҭақәоу рнапы ахьалаку, ҳара ҳтәқәагьы, ҳәарада, аинтерес ҳамоуп, дара рҿы еиҳарак аҿиара змоу иарбан жанрқәоу. Иара убри инамадан убарҭ алҵшәақәа ирыбзоураны, абыржәы иааиуа амчыбжь азыҳәан Нальчик ақалақь имҩаԥысран иауп Баграт Шьынқәба шәышықәса ихыҵра иазкны ахәылԥыз, имҩаԥызгогьы аԥсуа литература акафедра ахадареи аԥсуа культуратә центр Аԥсны ҳәа Нальчик ақалақь иаарту рҽеимаданы имҩаԥыргоит. Шәаԥхьаҟа шәгәы иҭоума аинтернет аҿы асаит аԥҵара? Асаит аԥҵара азыҳәангьы ацәажәарақәа ҳаман Зарина Ҟаныҟәеи ҳареи. Лара илымоуп апроект «Ашықәс аамҭақәа» ҳәа, ашықәсан ԥшьынтә имҩаԥылгоит аиԥыларақәа, апоезиатә хәылԥазқәа. Уажәы убри афилиал абра Аԥсны аартра ҳгәы иҭоуп ааԥынра нахыс. Убри ашьҭахь асаит аԥҵаны, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи адыга шәҟәыҩҩцәеи ражәеинраалақәа, рпрозатә ҩымҭақәа роума, апоезиоума, адраматургиоума, рызегьы асаит аҭагалара. Ҳәарада, усҟан ицхыраагӡа духоит ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа аԥхьаҩцәа ҳзеиԥш адыга аԥхьаҩцәа рзыҳәангьы. Аԥсны алитературатә хәылԥазқәа рымҩаԥгаразы атрадициа шәымоума? Иҳамоуп, еиҳарак аԥхынра аамҭақәа рзыҳәаноуп, иахьымҩаԥаҳгогьы иахьа зегьы еицырдыруа акаҳуажәырҭа «Амра»ҟны. Ари уаанӡагьы традицианы ирыман ҳаиҳабыра, иахьагьы убри атрадициа ааганы араҟа ажәеинраалақәа еиҳарак реилыргара, аҿарацәа иҩуа роуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу алитературатә гәыԥ «Ацәыкәбар» аҟны есымза имҩаԥыргоит иҩуа аҿар рыбжьара аилыргарақәа. Иара убас ажурнал «Алашара» анҭыҵлакгьы убраҟа ианылаз аҩымҭақәа реилыргарагьы акыр шықәса ҵуеит, атрадицианы афилологиатә факультет иамоуижьҭеи иахьа уажәраанӡа. Иахьа апоетцәа ҿарацәа ҳәа ҳзықәгәыӷуа, ԥхьаҟа ԥеиԥш зманы иҟоу рҟнытә еиҳа иалкаатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит Дырмит Габелиа, Алхас Чхамалиа, Есма Ҭоҭуа, Абзагә Аҟалхьба, Адгәыр Гәымба, Алхас Қаԥшь, иара убас апроза аганахьала Саида Ҳаџьымԥҳа, илымоуп Есма Ҭодуаԥҳагьы акык-ҩбак апрозатә ҩымҭақәа лымоуп. Адраматургиа иахьа игәыгәҭажьны иҟоуп, иашоуп, аха сгәы иаанагоит ԥхьаҟа аҿар еиҵагылап ҳәа, убригьы зхьаԥшуа. Абраҟа иӡбахә ҳҳәазар сҭахуп актәи акурс аҟны аҵара зҵо, жәларбжьаратә еизыҟазаашьақәа рҿы Адгәыр Амԥар абыржәы ааигәа иҩит аҭоурыхтә роман амҳаџьырра ашықәс еикәацәақәа ирызкны. Дифа, иҭабуп шәахьаҳзааз, ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, абзиараз. Абзиараз. Миллионҩыла изхәаԥшуа афильмқәа ируакхеит арежиссиор қәыԥш Кира Коваленко Аԥсны иҭылхыз асахьаркыратә фильм «Софичка». Фазиль Искандер иҩымҭа амотивқәа рыла иҭыху «Софичка» апрокат ахь ирышьҭит Урыстәылатәи акинотеатрқәа рсеть «Каро фильм» ҳәа изыхьӡу аҿы. Арҭ акинотеатрқәа рсеть апрокат азы арежиссиорцәа аҿарацәа иҭырхыз ф-фильмк алырхит. Уи ахыԥхьаӡарахь иақәшәеит «Софичкагь». Арежиссиор иазгәалҭоит аҭыхраан ауадаҩрақәа шмаҷмыз, аха еиҳарак иалылкааз афильм занааҭла иактиорцәа мауа ахьадгалаз. «Софичка» акәша-мыкәша иҟан еиуеиԥшым аимак-аиҿакқәа, аха уажәшьҭа иара миллионҩыла изхәаԥшуа афильмқәа ируакхеит. Изларҳәо ала, ари ахәаԥшцәа уи ибзиан ирыдыркылоит. Фазиль Искандер ирҿиамҭа аекран ахь ацәыргара, жәаҳәарада, аҵак ду амоуп Аԥсны аҭоурых азы. Уажәы шәахәаԥш афильм атрейлер. Уҿых! Гыл! Уааԥшы! Уааԥшы! Насыԥла ҳанхалома? Уаангыл! Усзысгьежьуеит, сыхазына. Сара ахаан усыԥсахӡом. Усҟәаҵмак! Уҟалҵ! Нури! Нури! Ус иҟасҵоит зегьы, абас уажәшьҭа. Абар иалагеит. Изакәи излагаз? Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәаргьы ҳдырраҭара шәхалашәырхәыр шәылшоит. Аԥсҭазаараҿы аинтерес зцу акы шәаҿызар, уи аинтернет аҿгьы иашәырбозар, иаашәышьҭла ашәҟәқәа, шәекранқәа рҿы ижәбо адрес ала. Иахьазы абри ауп, аинтернет аҿы иҟоу ианышәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыршьын. Абзиараз!